Munyengo ya chikondi imeneyi, First Capital Bank yabweretsa Mutulutseni Timuone Valentine's Competition. Mutulutseni Timuone, Mutulutseni Timuone. Yomwe inuyo muli nkuthekera kuwina 5 million kwacha. Mungathenso kuwina 100,000 kwacha wiki iliyonse kwa anthu awiri. And dinner for two ku Sunbird Hotel ina iliyonse yomwe yakuyandikirani. To enter, 1. Like and follow our Facebook page, First Capital Bank, Malawi. 2. Konzani inu love message yopita ku FCB kapena okondedwa wanu nkuyika pa Facebook kaya ndithu ndi masewero kaya nkuvina kaya ndi ndakatulo kaya nyimbo. And don't forget to use the hashtag Mutulutseni Timuone FCB Challenge. The top 20 most shared posts on your profiles will be shared on our page. Ndipo omwe atazapangidwe share kwambiri pa page yathu stand a chance to walk away with amazing prizes. The grand prize winner to be announced on 28 February and the dinner for two winner to be announced on 13 February. Competition runs from Friday the 30th of January to Saturday 28th of February. Mutulutseni Timuone Valentine's Competition. First Capital Bank. Belief comes first. Hello Malawi, ino ni nthawi ya Valentine. Bulesi inasankha First Capital Bank. Kodi Valentine wanu ali kuti? Mutulutseni timuone. Ndikulandeni kwina kulikonse kumene mukuonera kanema wanu wa Zodiac. Pali mawu amene amanena kuti banja losangalatsa si pamene anthu awiri ofanana kapena angwiro abwera pamodzi, koma pamene anthu awiri osiyana amene sangwiro abwera pamodzi kuphunzirana kusiyana kwawo ndi kugwiritsa ntchito kusiyana kwawo kupanga chinthu chimodzi. Pamenepo ndi pamene pamakhala ndithu banja losangalatsa. Ndikulandeni ku program ya Love Sync. Ine ndi Sunganani Silia, ndipo mu studio muno ndi ndi banja la bambo komanso mayi Chatha. Iwowa ndi anthu amene ali pa banja ndithu, ndipo akhala pa banja limeneli, koma amodzi mwa iwo amene ndi bambo Chatha ali ndi ulumali osaona. Tufuna timve kuti kodi adakumana bwanji, moyo wawo wachikondi umayenda motani, nanga tsogolo lawo iwowa ngati mmene alili anthu osiyana limakhalanso makamaka likukhala lotani. Ndikulandireni mu studio muno. Azikamukwambiri. Mwina choyamba tifunse kuti banja la mayi komanso bambo Chatha mwakhala limodzi kwa nthawi yayitali bwanji? Takhala limodzi kwa kuanira zaka 15. Zaka 15? Yes. Kamwana atu panopa ndithu kansungwana kapena kanyamata kakakulu ndithu kamene ndithu Ndithu ali form 1. ali form 1 mwana oyamba. Yes. Oh. Ndithu. Munakumana bwanji mbambo ndi mayi Chatha? Tiyambe mwina kwa bambo Chatha. Kukumana kwathu ndikodabwitsa kwambiri. Okay. Ine ndi amayi sidafuzirani ngati mmene anthu ena amachitira. Nditagona siku it was 2007. Okay. Naona kuti odzakwatira. Ine ndikudabwa ndidzakwatira zitheka bwanji. Chifukwa munthu amene ndinali ndi mkazi. Oho. Mkazi wa banja kapena chibwezi? Munthu ali mkazi wa banja. Okay. Ndiye ndinadabwa kuti zitheka bwanji. Ndiye ndinafotokozera amayi amene wayambirirawo. Ala kuna mayo ngafusireso sungafusire. Ndati ahinda kufusirani bwanji. Ndiye anala basi. Ndiye kuti mu 2010 pamene abanja ndiwo linatha pa zifukwa zina zoti sitingafotokoze pa air. Makamaka. Ndiye kuti ine ndinanyamuka ndimapita kwangwangwa. Nditaloranso kachiwiri usiku kuti iwe ukhoza kukwatira. Ndafika pamene paja nangokhala pa shop ina yake. Kenaka ndinaona kuti amayi akubweranso. Anadzangondipatsa moni. Ife siliona koma timamvera mawu voice. Anapereka moni ndi amayiwo. Amayiwo. Muli bwanji bambo? Ine ndili bwino kaindira. Mtsikana ruyo. Ndiye pano mukutani? Ine sinabise nafotokoza. Ine ndinalota maloto chonchi. Ndipo ndikachiwiri. Ndinalota 2007, ndaloranso dzulo kuti ndime pano ndikumana ndi wina wake. Akuti inenso ndinalota maloto. Maloto anga amene ndinalota ine, ndinalota kuti ukakumana ndi abambo. Okay. Ndipo abambo ndi amene iwe ukhoza kumanga nawo banja. Pamene paja nakhala pasi kuyamba kukambirana. Amayi ananena kuti atsopano apa ndiye kuti titani. Chifukwa ine ndangolemba mayeso kumene
ndikuti ndizovuta. Then nakhala pasi kenaka natengana napita kwathu kenaka nabwerera sanagone kenaka tinapita kwa DC basi ukasayinitsa nchathu basi banja lathu ndikuyamba linayamba choncho. Inetu ndadabwitsika zimene akunena adadi zindizoona. Ndizoona. Inunso munalota maloto kuti mupite pamalo pamene panaliwo. Ine sinalota maloto. Tandifotokozerani maloto anga analotana amenewa. Ine sinangolola maloto kuti ayo uchoke kunyumba kuno pere pa shop inake ukapeza bambo inake osaona amene ukayankhule mukapatsana nawo moni. Amene ndio amene likuzokhala banja lako basi. Nditipita pamene pakendepeza amene basi ndilonjerana basi ndikudziwana inenso ndiofotokoza maloto wasongofotokoza basi nimene tida mudakhalira banja. Maloto tu umalota usiku. Ino mudauzida kuti mupitepo ka 5 koloko, ka 7 koloko, ka 6 koloko. Mudauzida sochoncho kumalotoko? Ndauzike nthawi yomwe ndithu. Ndithudi. Nthawi imene yoyo munali kuti mulibe chibwezi chilichonse, mulibe kamnyamata kaliponse, munali kuti muli single mmene mulili. Chibwezi nali nacho koma sana atafusa sompera nyamalayo. Nyamata anafusira kalembeta inu mwalolanso kalembetayo. Kenako usiku mulota maloto. Anaperekeza ndithu mujamata aperekeza. Ndithudi. Kenako mwanyamuka. Kenako nanyamuka malingana mlora amene ndinalotera. Then pamene ndapita pa shop mukakumana na bambowa. Kenako nkugwirizana pamene paja. Nkugwirizana. Kwanu adati chani kudziwa zoti inuyo panali ndithu winanso kuti akuyang'ana maso pa inu chikondi chikutheka ndithu. Adati chani tsono mtauza kuti inetu koma ndabweranso ndi abambo Chatha. Kwathu ndesanavumeleze. Okay. Watengera ni mmene mwina amene asamagwirizirana ngati amara sewere pachichewe. Makolo akwe kuchikazi ndakuchimona amene amenterana. Nde besanavumeleze amara tsona zikutheka bwanje poti ifeyo ri madziwa ari maendelana kapazovura kapantendere. Yankula koma ine ngati mmene oremoranga ine amene basi chibwezi imene chirani ndithu Chatha. Koma baba naye povura uri bwezi chiti foyere sana ana kana so kwambiri. Ine sindingalole zimene. Ndithudi. Inunso mwatemetsa nkhwanga pamwala kuti ine ndalota maloto. Nenamuza kuti amene zilimo basi ndekuti mulungu wafumikeza ndithu kuti niwosingikhe banje basi nipite kwina basi. Okay. Ndithudi. Komatu kukumana kwanu tu sindudziwa kuti ndifotokoze kuti divine intervention. Nthawi imeneyo Mr. Chatha. Munali muli ndi ulumali ndithu osaona umeneyo? Ndinabadwa chonchi. Munabadwa chonchi? Ndithu. Ndithu. Nde mmene mumapita kuti mukakumana ndi akazi wanu amene ali apano Mayi Chatha. Munali chitsimikizo kuti mkazi ameneyu akandilola ndithu potengera mmene ndililimu? Ndinangokhala ndi chikhulupiriro kuti maloto koma zoti ndikakumana ndi mkazi wakuti ndinalibe idea imeneyo. Koma nditafika kumenekoko atandipatsa moni ndikuona mmene zinalili pang'ono tu mazinamba kundigwira kuti pa munthu janda ameneyo inokhala ameneyo nditafotokozera maloto iwonso ndikufotokoza mpamene adziwa kuti koma God is great. Okay. Ndithu. Kumaloto kundifuna ndimvetsetse ndithu tipita kubanja kuti pano zikuyenda motani. Munadziwira mawu kapena panabwera iwo okha basi munthu wamayi sipanabwerenso munthu wamayi wina ifa ndekuti pakanabwera tu munthu wamayi wina sinduzoti zikanakhala bwanji zinali motani? Choyambirira maloto anga analota bwitsifo yoti ndinakhala pa mchenga. Okay. Tikamalota sione kuti kwawaladziwa kapena yani. Komanso ndimaona kutuloko. Ndinaona kuti madzi tikutuluka. Akundiuza kuti udzakwatira. Second time munadzalota chimodzimodzi. Mama ake mpamene ndimadzanyamuka. Ulendo opita kumeneko pashopo paja. Ndekenaka atabwera ndinasunga mawu amene ananena m'Bible. Mawu amene amanena kuti pamene ankamusankha Davide adanena kuti usaone kutalika kapena kufupika kwa msinkhu wake. Ineyo atandipatsa moni natsimikiza kuti munthu ayinokhala amene. Ndithu. Ndidziwe mwina kwa Mayi Chatha kuchokera kusungana wanu munaganizako kuti nthawi zina mukhoza kudzapanga ubwenzi ndi munthu amene ali ndi ulumali? Sindaganizireko ndisanamayi. Ndithudi. Nde maloto abwera tsopano mwakumana chibwezi chinakhala mwina cha nthawi yayitali bwanji? Sikinakhalisa nthawi nangotenga mwezi umodzi. Mwezi umodzi basi? Ndikuti auku ndi auku
ambovomereza kuti akhangati anthu akondana Eh. tatalole basi kuti apange ukwati kenako mwapita kwa ADC Yes. mwezi umodzi weniweni Umodzi. munadziwana mokwanira koma Kwambiri. oh Kwambiri. Ndinganene kuti chisisiru cha banja Mulungu akavomereza sizivuta. okay Chifukwa munthu amene anadziwa kuti nzanga makonda zakuti nzanga andi masiku ano achinyamata ambiri zimavuta chifukwa choti amatengana indi atha mwina zaka ndiye kuti amatha kudziwana munthupi ndikumagonera limodzi pamene paja silikhalanso banja chifukwa kuti akakwatirana amati nzanga uja mwina achite zija tinkapanga zija pamene ife sizinatheke zimenezo ndithu ndikufunanso mwina nditadziwa tikamakhala pachibwezi timakhala tikukumana pena pake ayi kukambirana tikumane uku ndi uku inu zimenezi zimayenda bwanji potengera kuti ndinu anthu awiri osiyana wina ndi wosaona wina ndi woona zimakhala bwanji zinali simple kwambiri okay chifukwa ine zitakhala munthu saizi ngati imene ndizodabwitsatu chifukwa amayiwa anapanga straight kubwera ku nyumba kotero kuti iwowa ndi amene amayenda ine sindimayenda koma iwo amayenda koma tinatengana upita kwawo ndiye kuti wagwira dzanja la ine pamene naona kuti God is great kwambiri mwina ndibwere kwa amayi inuyo tsopano pakati pa azinzanu ndapezatu ine mwamuna wa banja aliyense amakhala osangalala tikamuone inu anzanu amati chani kudziwa zoti amuna atu amene apeza anzathuwa ndaulumali ndikudziwa kuti anthu amakhala ndi ziyembekezo zawo zimenezi zinali motani pachitsikana pano atizanga ndamene ndithu kuti ayi amene sangakuthandize chifukwa iyano sankhangala munthu ameneyi oti ndinosiyana maiji komanso munthu wali waulumali nene mera ine sinasankhe ndine koma ni mulungu amene urani wandisankhira ana asetsa nthu yankhula kwa ndoko kuti ayiwe moti zononga siye chibwezi chako kuenda kuti unafusisa mbere wapaganizo banja kulani basi ndikuti mulungu amene akuwaza basi kombeza yankhula zimakhala zambiri ndithu koma okay anthu samakunenani kuti akakudyetsani chani amene ayi zoseza amanena ndithu kuti muzi kangogona ndi njala muna somendo savala kumene koma inu mwatiya koma inangolimba mtima kuti ine basi ndipange zimene koza mulungu basi friends zimene mulungu wayende yankhula ndithudi akati achoka inu munthu amene muli ndi ulumali wosaona akati achoka simuganizako kuti amene aja akuzokhala ayenda mwina mwake poti mwina andipezerera kuti sindiona simukayikira palibe ntawuni muno akanakhala ngati kuti iwo ali maganizo ngati amenewo akanakwatiwa kale okay mwina akanamachita zosalongosoka kumene koma ine ndimakhulupirira mwinanso ngati mmene akhala pano akamaganiza chinthu ine uone kuti kauzana zofanana okay usonyeza kuti we ayiko ndinofanana maganizo zimatheka ndithu kuti chimene aganiza iwowa chimene muganiza inu nkuona ndithu chofanana kwambiri okay chinsinsi chake uzimu wanu basi nkhani tu ndi chinsinsi chake kwambiri ndi kumuopa mulungu endi ifeyo timamuopa mulungu endi kuchechi tikamapita tikamakamva mawu madzulo kubwera anakuwatenga kuwapanga asembo basi kulalikira wina alalikirepo ana inu lero likudya chani mawa anaja atipatsa iye ayitikakale ife umoyo wathu umakhala wokula choncho opitilira ndithu munyengo ya chikondi imeneyi First Capital Bank yabweretsa mutulutseni timuone Valentine's Competition Mutulutseni timuone yomwe inuyo muli nkuthekera kowina 5 million kwacha mungathenso kuwina 100,000 kwacha wiki iliyonse kwa anthu awiri and dinner for 2 ku Sunbird Hotel ina iliyonse yomwe yakuyandikirani. To enter, 1. Like and follow our Facebook page, First Capital Bank, Malawi. 2. Konzani inu love message yopita ku FCB kapena ukondedwa wanu nkuyika pa Facebook kaya ndithu ndi masewero kaya nkuvina kaya ndi ndakatulo kaya nyimbo. And don't forget to use the hashtag mutulutseni timuone FCB Challenge. The top 20 most shared posts on your profiles will be shared on our page. Ndipo omwe atazapangidwe share kwambiri pa page yathu stand a chance to walk away with amazing prizes. The grand prize winner to be announced on 28 February and the dinner for 2 winner to be announced on 13 February. Competition runs from Friday the 30th of January to Saturday 28th of February.
mutulutseni timuone Valentine's competition. First Capital Bank, believe comes first. Hello Malawi, ino ni nthawi ya Valentine. Bulesi inasankha First Capital Bank. Kodi Valentine wanu ali kuti? Mutulutseni timuone. Tikupitirira kucheza ndi mayi komanso bambo chatha kumva nkhani yawo kuti kodi adakumana bwanji, chifukwa iwowa ndi banja limene ndilosangalatsa. Kusangalatsa kwake ndi anthu awiri osiyana, wina ali ndi uluma ali ndithu osaona amene ndithu ndi bambo chatha. Amayi ndi munthu amene ndithu ndalunga. Ndi tikufuna tikumva zambiri kutiwa kuti kodi iwowa zikukhala ndithu zotani moyo wawo abanja. Mwina ndibwere kwa amayi. Munthu wa bambo amalemekezeka mwina ndi mmene akuonekera, kumpatsa ulemu. Ino amuna anu ndi osaona, mmapatsabe ulemu? Ndimapatsa ulemu kwambiriso. Chimene chimakupatsani kunthunthumira kuti mudzapatsabe ulemu ndi chani kwenikweni? Ndimapatsa ulemu kuti chifuyone kuti ngasi mamuna ndi mutu ndithu basi wa banja ndendene wapatsa ulemu basi. Komanso patengera kuti banja limene linakhalira nalipeka ni mulungu nene bene zipeka ulemu kuchokera nthumwa mpaka ndithu. Mumamvera bwinobwino? Kwambiri. Mukati mwalusa simakalipira kuti palibe singalipolipos. Musandinamize twa. Lilipo tsiku limene munakhala kuti ishi koma ineso mwina ndikanangopanda kulota maloto aja. Lilipo tsiku ngati limenelo? Palibe. Masiku onse bwinobwino? Bwinobwino. Ndithudi. Ndifandanize gane zimenezi ndekuti kuzokhala maganizo yala kuye mwene amapagagare mafusekesana anthu wena pamene kuzokhala kuti ndikuyese pamene bati. Then ndifika china ikose mangu chiponyera mulungu kuti ambweni mudapereka mudandipatsa mamunayi. Ndekina likose inu amene basi muzigwira ntchito kudzera kwa inuyo basi. Ndithudi. Pali nkhani zosiyana-siyana umazimva mabanja osiyana-siyana kuti ine ndikangwagwira choncha amunanga amadziwa chimene ndikutanthauza. Inuyo wina woona, wina wosaona. Chikondi chanu machionetsera motani? Romance, pano pati mati romantic, mwamuna romantic. Mumaonetsa motani chikondi munthu wina woona, wina wosaona? Tiyambe mayi chatha. Mumaonetsa bwanji chikondi chanu kuti papa ndendili mchikondi? Basi tikamachezo basi maonetsa kuti kukondana basi. Bambo chatha inu love umayonetsa bwanji love? Kwambiri ineyo ndimakonda mabuku a novel wacha. Chifukwa ndimawerengera zowerengera manja isi. Ndiye kuti ndimatheka kwawerengera akazanga. Komanso tikamakhala tikamacheza tonse tili limodzi. Iwo akamaonetsa kaswiri wets. Kama ndibaya kwambiri. Amatijana kamuonetsa kaswiri. You know, explanation how you must see to so kuri now. There she's in the She's in love. She's in love. This message manipanga expire kwambiri. Ndio likalero basi pamene baja pamene maonetsera chikondi chathu. Timadziwa kuti nawo tili munda wa Eden. Tili munchikondi jenije. Moti simasiliraso kuti anthu ena chikondi chawo zimamveka zuti amatere inunso muli ndi njira yanu yonetsera chikondi? Kwambiri. Ndi kwambiri. Ama ifeyo ndifezitsanso kudera lathu kumene tachoka. Chifukwa akamationa ifeyo amaona chitsanzo. Amanena kuti ili ndi banja la chitsanzo. Ambiri amatero. Ndinganene kuti ineyo ndinayima kukhansala chaka chatha. Koma amayiwa ndi amene amandipanga ine kwambiri bambo titere kundipatsa uphungu. Mpaka ukakhala pa number 2. Ndiye kuti kanawina. Makamaka. Zimenezi inspiration ichokera kwa akazana. Kwa iwo. Mmoyo wanu mmene mwakhala wa banja zaka 15. Lilipo tsiku limene mmalikumbukira kuti koma tsiku ili akazanga anandionetsera chikondi kwambiri. Lilipo limene mmalikumbukira? Kwambiri. Chinachitika ndi chani? Tsiku limenelo anandikazingira mtedza. Andikazingira mtedza kuikamuka orange. Ndikudzandipatsa kuchipenda. Ndidadya. Zinandisangalatsa and I was jumping like a star. Kuti mkazi wandikonda. Mkazi wandikonda. Chifukwa mopereka anagwadanso. Apa ndinatsimikiza kuti this is love. This is love. Ndipo chilavu chake kodi ndagaga. Kodi ndi eros. Kodi ndi stoje. Zovura. Chikondi chake nchiti chimene. Tinene kwa amayi. Anthu ena amafotokoza mwina azimayi kuti amunanga
amandionetsa chikondi akandigulira kakuti akatere akandiyankhula mwakuti zikatere bambo chatha mmadziwa bwanji kuti apa pande aonetsadi chikondi ali mu full mood yawo ya chikondi mmadziwira chani inuyo mu zaka 15 zimene mwakhala kanthawi kamene kuti napita ku nyanja kusalima ananilekere ku nyanja kusalima ari simwina sona kuone kuti tipite uko ine atikatani kumene ari ati ngukurenga ukoneko amalondolera ndiwo ndiwo nderepe kumene akulo madziwo sambile nekuti ayi nipoti ndineko kuntunda sindasambiremo ari ayifere madziwo nekuti ayi ndesingakwanitse ayi ndikuone kuti basi unaizosangalatsa ndithu basi ugulare drink ndendaona kuti amenepo ndikuti bambo adali ndi chikondi chinali cha ndithu pamenepo mugaleni mwa ideni tsopano kusangalala banja lililonse limadutsa ndithu mu nthawi zimene pena ukazikumbukira nkuona kuti koma nthawi imeneyi ndi yowawitsa ndithu inuyo nthawi imene mwina mmayikumbukira ndi mmene abwenzi anu anayima nanu ndi nthawi yotani imeneyi makamaka ine chimene ndimaona kuti ndikamakhala chimandigwedeza kuti kodi zimachitikira chifukwa chani anthu ena amati akamationa ife amationa ngati ifeyo we are useless ndiye nthawi imeneyo ndikuyenda ndi amayiwa tirangokwatirana kumene anthu ena amaseka kodi iye ndi akuti atani awathawa amenewo apita kwa akazi awo akale zimenezo zimandibwereka chifukwa ndi zinthu zimene zoti ine sindimaganiza andi sindingapange 10 ndipo sindiganizapo alipo anthu ena amene mangowapusitsa atsikana basi aya ndikukwatira kwasiyaso ndiye chimenecho chimene ndikamakhala ndimaganizira kwambiri koma pa nkhani yayiwowa ndineyo palibe tsiku limodzi lomwe loti ndinganene kuti ndidaganizirako kuti kaya tapezana kuti zatani we are happily married and amayi chatha nthawi imene mmaona kuti ina ali nthawi yowawitsa koma amuna anga adayima nane ngati mmene timanenera kuti yayi akazi anga anayima nane amuna anga anayima nane inu nthawi imene ine nthawi iti nthawi ndi ilipodi tilangotengana kumene pamenepo napeza kuti chibwezi chimene nayi nachiye ndifurokozayi tinadzabwera ku nyumbako uko kanthu akwawo kumene kuja ludzambudza lukwana afuna umenya bambowa mpakana amafuna ati awotche nyumba ndiye ndati kachitini iwo simutakire kwameneyo resi ndingati ndithu sindingasinthe ndithu nilipo mpano basi ine ndi true love pa Mr. Chatha ndiye ndiona kwenthemene ndinadwe yotani yovuta kwambiri kwa ineyo koma anayima nane ya bambo alipo atsikana amene sangafune mwino kukwatira ndi munthu amene ali ndi chilema cha mtundu wina uliwonse inu uthenga wanu kwa atsikana ngati amenewa ndotani ine uthenga wanga wakuti ayitere palibe sovutane lonse munthu kuti ndi munthu wauluma wina uliwonse chifukwa ende kuti munthu wauluma iwe ni munthu wopandoka ulungalunga ni chimodzimodzi ndithu ndimesesana kuona kulikonse ayi moti simmasiyanitsa pakati pa achibwezi ano oyamba ndi Mr. Chatha ayire sinisiyanitsaso ayire ndimona kuti onse ndi chimodzimodzi basi mwina somatisobora kona ineyo mwina ndakakhaso kumeneko mwina ndamakona somavuto ambiri mwina kundimenya kumene kaya kundirani ndipirikitsa mpamene nabambo ati mangokhala bwinobwino basi ndeni mangodze kuti ayire palibe sosiyana kuno kulikonse ayi simuna alole Achatha inu koma kuti raha Achatha tusanga ndimenye chifukwa ngolumala Achatha sanga ndiyende njomba kuti apeza kachibwezi ndikagwira inu simuna alolere zimenezi ayire sosindawese chimeneza iwo sali atakhaula afuna ndithu akuzofusira ndithu wina saliyese utenga koma ifonene kuti mwina ndi mulungu anangosankhira ndeni muona kuti iwo palibe sinjere semene angatani angapange basi nangasizi bangi lochika kumwamba basi okay mukamakuuzana kulera ana ndi ntchito yoti yolamitsa ndithu inu ngati banja la ulumali mbali zimenezi mumazitenga motani mwina Achatha yes kulera ana ndi zovuta ndizoona koma ana aja tikaphunzitsa chikhalidwe ndikumawerengera mawu a Mulungu savuta ndipo ana amene aja amakula bwinobwino ndipereke chitsanzo ku nyumba kwathu ndili ndi ana 4 koma pa ana 4 amenewa ndiye kuti awiri amene angakwanise ngati 6 amene abereka ndi amayi ena aja alinso ndine ndiye kuti ana ena aja anamaliza school wina ali pa ntchito komanso ndikusunga ana amasiye pa ana onse tili nawo 25 amene ndikuwasunga timawasamalira bwino onsewo amavana pamodzi ndi ananga
sibakhalanso kusiyana kwina kulikonse andi amandimvera chilichonse nchimake chilichonse nchimake andi 10 ali ku secondary school. Ndiye kuti ana aja akanakhala ngati anthu ena mwina adati mmodzi wachokapo ali ndi mimba wina adati koma ayi amandimvera kusonyeza kuti Mulungu anayikapo kanthu kena kake akanakhala ena amayi akandine tsikana ine ndapita anawa sindithana nazo koma kusonyeza kuti Mulungu adali ndi cholinga nanga akadapanda kubwera ana amenewo akanakhala kuti makamaka. Ndifuna ndidziwe amene mwina tikupita kumapeto kwa kucheza kwathu alipo anthu amene adabadwa mwalungalunga ndi mwina amadziyang'anira pansi kuona ngati osoyenerera chikondi ine sindingafusire ine sindingakhale pabanja inu mwakhala pabanja zaka 15 uthenga wanu kwa anthu ngati amene wandotani? Uthenga wanga ndi wakuti munthu iweyo Mulungu sangadziwe kapena munthu sangadziwe vuto lako. Iwe umayenera pakamwa pako utsegule unene mawu chifukwa alipo anthu ena amangoti ukaona mkazi uja umangochezana napeza chibwezi koma sunamfusirepo zimene mchimodzimodzi kumwamba upemphera osanena chimene ukufuna Mulungu sangakupatse. Ndiye ifeyo tisadziyang'anire pasi anthu aulumali ndili ndi ufulu ndithu wakusankha oti tikhoza kukwatira ndi pamene paja tikakwatira ndiye kuti pamene ubwino onse umakhalapo komanso chuma chimasamalika andi amene mukundionera pano mukhoza kusiyanitsa kuti sindikuoneka ngati munthu osaona which means ndikudalira mkazi wanga ndichapire atani atigulire mwina akasankhani chovala chifukwa cha iyeyo. So ndikuwayamuza anzanga kuti tatiyeni tipeze mabanja okhazikika kwa ife amene tili oti tafika pa msinkhu oti tikhoza kukwatira. Ndithu ndibwere kwa amayi Chatha, inuyo ngati mzimayi amene mwakhala pabanja zaka 15 ndi bambo Chatha amene ali ndi ulumali osaona, uthenga wanu kwa asungwana azimayi amene mwina akamaona munthu olumala wachizibambo samamutenga serious ngati kuti akhoza kukhala osamala banja, uthenga wanu ndotani? Ine uthenga wanga kuti walimbikitsa anthu onse achizimayi komasakitsikana kuti tere munthu kuwatani munthu ngati amenesi wolumala sikuti sopakhoza kukhala bwino lilonse ayi anthu ndithu tiyenera kumakhala limodzi ngati banja basi. Nkhani yosangalatsa ya mayi ndi bambo Chatha kumva moyo wawo wachikondi akhala pabanja zaka 15 ende nthawi yonseyi iwowa ndi munthu osaona ndi munthu amene ndithu ali ndi chilema chimenechi koma tikumva kusangalala kufotokoza amene anakumanirana zinthu zodabwitsa koma ndithu ndi mmene zikuchitikira. Ndikukhulupirira maphunziro a zinthu ziwiri zitatu kuti chikondi ndi chotheka ndithu posatengera kuti kodi wina ndi otani winanso ndi otani. Nkhani ndikudzipereka ku chikondicho. Ine dzina langa ndi Sungana Siliya ndiyamikire mkonzi wa programu imeneyi. Asante mbayimbayi mwakoma nonse. Munyengo ya chikondi imeneyi First Capital Bank yabweretsa Mutulutseni Timuone Valentine's Competition. Mutulutseni timuone. Yomwe inuyo muli nkuthekera kuwina 5 million kwacha. Mungathenso kuwina 100,000 kwacha wiki iliyonse kwa anthu awiri. And dinner for 2 ku Sunbird Hotel ina iliyonse yomwe yakuyandikirani. To enter, 1. Like and follow our Facebook page, First Capital Bank, Malawi. 2. Konzani inu love message yopita ku FCB kapena okondedwa wanu nkuyika pa Facebook kaya ndithu ndi masewero kaya nkuvina kaya ndi ndakatulo kaya nyimbo. And don't forget to use the hashtag Mutulutseni Timuone FCB Challenge. The top 20 most shared posts on your profiles will be shared on our page. Ndipo omwe atazapangidwe share kwambiri pa page yathu stand a chance to walk away with amazing prizes. The grand prize winner to be announced on 28 February and the dinner for 2 winner to be announced on 13 February. Competition runs from Friday the 30th of January to Saturday 28th of February. Mutulutseni Timuone Valentine's Competition. First Capital Bank. Belief comes first. Hello Malawi, ino ni nthawi ya Valentine. Bulesi inasankha First Capital Bank. Kodi Valentine wanu ali kuti? Mutulutseni timuone.